Katambay, nung mo ko kilala, mas kilala sarili ko. Duri mo ko nga kilala, bisitahan mo ko yung page ko. At ngayon kawaras ngayon katambay, nung bisa ka manyaman na sumay munta na kagini katambay. Mura na, nauutangan pa katambay. Yanon na ko, kini na ka. At agwaya mo pumunta na niyang katambay nung kaya kitang kaluluan na school katambay. O tidya mo yung kini barangay Santa Monica katambay. At len nyo naman din itsura din ang kamay na katambay. Len mo naman itsura pa katambay, makatakam na katambay. At lumburi mo naman partner ang katambay. At nila namang big show may kini katambay. At syempre mawala yung pagdigmaan ta kini katambay. Siomay rice, gusto ko ng siomay, isang susok toyo, siomay rice. At nung may baklang nakamang katambay, at nila naman palamig kini katambay. Ganon na ko, kini na ka katambay. Nga kapag ikit mo nini katambay, nakamagadwang isip na sali katambay, ka magsisi. At nung buriyo naman nabalurang presyo da kini katambayaran, makapaskil na lang katambay. Hanggang sa muli katambay, paalam.